Бу-бу. Куһаҕан, олус куһаҕан, иэдээн буолла, тугу эрэ толкуйдуох суохха наада. Морсо оргут мотороскун. Биһи эмп атылыһыахпыт, остуоруйа кэпсиэхпит, оччоҕо бубу үтүөрүө. Уоска маннык этиэн сөп диэн хаһан да санаабатаҕым. Ол эрэн бу сырыыга үүппүт аһара элбэх. Хайдах эмэ барытын батарыахха наада. Матроскун, үүккүн атыыгын тохтото түс. Оҕо ыалдьа сыттаҕына, эн өйүҥ-санааҥ барыта үүт. Оннук, бэйэтигэр үлэлиир урбаанньык. Арай биирдэ, биир ардахтаах хараҥа күн быраҕыллыбыт оҕуруокка уп-улахан, ып-ырыган чуучула турбут. Төбөтүгэр хайдыбыт сэлээппэлээх, санныгар уп-улахан, хап-хара суордаах эбит. Ой-ой! Доҕоттоор, идиэкиһэ. Тугунан кэмэ буолуохпун сөбүй? Бу ыалдьан хаалла, онтон эмпит суох. Эми тому мин быһаарбаппын, бырааһы көрдөһүҥ. Оччоҕо тоҕо ыйыппыта буолаҕын? Ырдьайбыт буола-буола. Ырдьайбаппын, мичээрдиибин. Эппиккэ дылы норуокка сирэйбинэн хайыһабын. Барыларыгар мичээрдээн диэн үөһэттэн соруйу кэлбитэ. Онон оҕо аймахха кыылга эрчиллэбин. Ол аата хадаардаһан бүтэбин диэтин да. Бүппэппин. Мичээрдии-мичээрдии да хадаардаһыахха сөп ээ. Мичээрдээтэххэ барыта табыллар дииллэр. Өссө тугу эмит ыйытардааххыт? Чэ, өссө да почтабытыгар киирэр буолаарын. Дьэ диэ, итинник мичээрдээх туохпут эмэ табыллара. Саарбах соҕус буолсук. Толкуйдаатым! Вера Павловна бэп буойиэхэ харандаас, туох эмэ бэһиэлэйи көрдөөҕү уруһуйда, били ким курдук, Пикассо! Урбаанньыппыт тылын кытта буккуйар буолбутту, толкуйдуура эрэ касса. Шарик хайдах ырыынак хокуонун билбэккин, мичээрдээтэххэ барыта хамаҕатык атыыланар. Үүппүтүн батарыахпыт дии. Онтон Пикассо диэн худуоһунньук кыра курдук уруһуйдуур уонна сосиска сиир этэ. Хата иҥсэҕин ханна эмэ батарарыҥ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Народ диэки хайыһабыт хабырыыска. Народ диэки. Буорайааргын умтуга Печкин. Ким эрэ буорайар, ким эрэ байар-тайар. Куоскаҕыт үүтүн былдьаһа-былдьаһа атлаһан эрэллэр. Тоҕотун билэҕит? Тоҕо диэтэр бааҥката барыта мичээрдээх. Онон эһиги эмиэ мичээрдииргит үчүгэй буолуо этэ. Шарик, эн муорсу көр. Оттон Вера Павловна бубуну көр. Убай Печкин эн мичээрдээ. Мин аптекаттан эмп атылаһыам. Чаалыгының мин барардаахпын. Почтальон диэн куһаҕан халлааҥҥа күн кэриэтэ киһи. Көстүбэт диэ. Э ох, барыларыгар баҕалаах. Этэбин дии, атыыламмыт табаары төннөрөр быраапкыт суох. Хомойбута туох буолуой? Хайдах иһиэхтэрэ уоҕай, күүскүтүнэн иһэрдээрин ээ. Барытын төннөрөр буоллахтарына туох атыыта тахсыай? Таай Сүөдэр, бу кэннэ оҕолорбут харахтарын хайдах көрөбүн, убаастабыл да суох, харчы да суох. Ону эн мичээрдээ матроскун. Маннык дууһам ытыыр кэмигэр ханнааҕы үтүө мичээр тахсыай? Эй, арай үс мичээри сыһыардахпытына, баҕар үс төгүл бэһиэлэй буолаарай? Ээ, бэйэм үппүн бэйэм атыылаһар буоллум. Тумулаатахха сылаас үүт иһэр баҕайыта, быһаччы эттэххэ, үүтү куруук иһиэхтээххит. Мэ. Ура! Почтабыт үлэтин хайдах сыаналыыргытын билэ кэллим. Мин көрөрбүнэн үлэһиппит мичээрэ эһиэхэ бэккэ көмөлөспүт быһыылаах. Туох да көмөлөспүтүн иһин, сүрүнэ диэн билигин бары доруобайдар. Оттон Вера Павловна олус үчүгэй уруһуйдары уруһуйдаата, эн манныгы түүлгэр түһээн баттаппатаҕын да буолуо. Ол иһин да хайда эрэ атын соҕустук мичээрдиир курдуккут. Тоҕо диэтэр үлэ туһугар буолбатах үөрүүбүтүттэн мичээрдиибит. Мэ, үүттэйи сыбай Печкин. Хадаар майгы иһин иһэр үүт ураты минньигэс эбит. Сыһан-соһон биэрдэххэ, эн даҕаны үчүгэй мичээрдээх буолсуккун ээ. Э, соһуман хайааман, габаритнай буолбатахпын. Онтон бу мичээрбин бэйэбэр хаалларыам. Ураты күндү клиеннар барана.